Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, 30 km od Bydgoszczy, a nasza firma mieści się tuż przy krajowej dziesiątce, czyli przy drodze łączącej Bydgoszcz z Piłą i potem ze Szczecinem. Jesteśmy największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, motorowery, skutery, quady, crossy, rowery i sprzęt ogrodowy. Całą naszą ofertę znajdziecie na salon2kółka.pl. Tam jest nasz sklep internetowy. I pamiętajcie, każdy towar możemy dostarczyć w dowolne miejsce w kraju. Pojazdy przyjeżdżają do Was złożone, gotowe do jazdy po przeglądzie zerowym. Jeżeli kogoś interesuje kwestia, jak dostarczamy pojazdy naszym klientom, to zapraszam na nasz kanał Salon Dwa Kółka. Tam jest film osobny, który pokazuje, jak dostarczamy pojazdy naszym klientom. Dodam, że odbywa się to, otrzymujemy od firmy CAT Polska specjalny metalowy stelaż, w który wprowadzany jest pojazd i mocowany pasami. Jeżeli kogoś interesuje kwestia sprzedaży ratalnej, to wszystkie formalności załatwicie u nas bez konieczności wychodzenia z domu. Nasza firma oferuje kompleksową obsługę finansową, ubezpieczenia, leasingi, kredyty. To tyle wstępu. Co ciekawego ostatnio u nas w salonie Dwa Kółka. Wiadomo, że sezon motocyklowy powoli dobiega końca. Bardzo intensywnie rozwija się nasz sezon kładowy. Jak wiecie, jesteśmy autoryzowanym dealerem firm kładowych takich jak CEF, Moto, TGB, Linhai, Segway, TGB. Także mamy w swojej ofercie kilka firm, których oferujemy kłady z homologacją. Ale dzisiaj, jak widzicie, będziemy rozmawiać o motorowerze. Jest dużo klientów, którzy szukają motoroweru ładnego, wtedy rozglądają się za 905, z Junaka, za 906 z Junaka, za FR-em z firmy Barton FR50, czy też chociażby za ZXT50, czy Ogarem Cafe z firmy Romet. A dzisiaj pokazujemy Wam najtańszy motorower, jaki w tej chwili chyba jest na rynku. Model nazywa się Torku Blizzard 50. Zacznijmy od samego początku, kto może jeździć na takim motorowerze. Więc cały czas spotykamy klientów, którzy przychodzą do nas i mówią: wie Pan co, tutaj mam syna, ma 14 lat, no i jakiś motorower dla niego, bo za chwilę będzie mógł jeździć na kartę tam rowerową czy motorowerową. No niestety to jest błędne myślenie. W tej chwili nie istnieje coś takiego jak karta rowerowa, jak karta motorowerowa, tak jak było kiedyś. W tej chwili, żeby jeździć na pojeździe o pojemności 50, trzeba albo posiadać prawo jazdy, przynajmniej AM, tak zwane juniorskie, albo skończyć 18 lat przed 2013 rokiem. Jeżeli ktoś skończył 18 lat po 2013 roku i ma dowód osobisty, ale nie ma prawa jazdy, to nawet na 50 nie może jeździć. Tak jak wspomniałem, ten model to Torku Blizzard 50. On wielkościowo bardzo jest podobny do Ogara 202, do JZV 50, czyli do tak zwanych małych motorowerów. Występuje on tylko w tej wersji kolorystycznej i tak naprawdę firma Torku oferuje nam tylko kilka takich wybranych modeli. Oni zawsze mają dwa motorowery, jeden skuter, żeby po prostu wbić się ceną na rynek. Dzisiaj przedstawimy Wam Torku Blizzard 50. Motorower, pojemność 50 cm3, czterosuwowy dwuzaworowy chłodzony powietrzem, 49 cm3, pojemność, moc około 3 koni, układ paliwowy to wtrysk paliwa, rozruch elektryczny i nożny, skrzynia biegów manualna,
Opona z przodu 17 2,25, 17 2,50. Z przodu i z tyłu jest bębnowy, mechaniczny. Napęd to łańcuch. Wymiary 1900 na 750 na 1120. Maksymalna prędkość 45 km na godzinę. Zbiornik paliwa 9 litrów i gwarancja 24 miesiące lub 6000 km. To tyle słowami takimi ogólnymi dotyczącymi tego motoroweru. Pamiętajmy, że w tej chwili Ogar 202 kosztuje już ponad 6000 zł. Ten pojazd kosztuje nieco ponad 5000 zł i jest to w tej chwili najtańszy motorower na rynku. Jeżeli chodzi o inne motorowery, to oczywiście oferujemy całą gamę motorowerów z firmy Junak, z firmy Romet, z firmy Barton oraz z firmy Zip. Te motorowery cały czas się u nas sprzedają. Trzeba pamiętać, że motorowery z firmy Junak cieszą się ogromną popularnością. Tam mamy modele 901, 902, dalej 904 już nie ma tego modelu, jest 905 i 906. Nie zapominajmy o RAV 50. W firmie Barton oczywiście oferujemy cały czas Fightera 50, Volcano, Sprinta, no i Efera 50, najładniejszy motorower z Bartona. A jeśli chodzi o firmę Zip, no to JZV 50 oraz Nekena 50. To by było na tyle, jeśli chodzi o motorowery w naszej firmie. Pamiętajcie, że od przyszłego roku dużo towarów podrożeje. Jeśli ktoś jest zainteresowany jeszcze zakupem, bardzo zapraszam. Mamy duży wybór. Wszystkie szczegóły znajdziecie na salon2kółka.pl. Pamiętajcie też, że posiadamy w swojej ofercie bardzo duży wybór motocykli, quadów, crossów, rowerów i sprzętu ogrodowego. Wszystkie te szczegóły znajdziecie na salon2kółka.pl. Jeżeli ktoś interesuje się motoryzacją, motocyklami, skuterami, quadami, bardzo prosimy o subskrypcję naszego kanału. Bardzo nam zależy na tym, aby nasz kanał prężnie się rozwijał i jak największe grono osób, aby mogło nas oglądać. Zależy nam na tym bardzo. Robimy starania, żeby nasze filmy były jeszcze ciekawsze, było jeszcze więcej materiałów z jazd próbnych, z takich testów pojazdów. Wkrótce pojawią się nowe materiały, ale bardzo prosimy Was o subskrypcję. Dziękuję za uwagę i zapraszam na salon2kółka.pl. Pamiętajcie, wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.